Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 23. Voilà, dann si mer erëm zeréck. Wéi gesot, mir si jo hei zu Mezclara ukomm. An wéi gesot, gesäit u sech net wierklech mega grouss aus als Stad. Maache mer eng Kéier hei den Tour. Hei ass dann d'Arena. Hei hate mir esou eppes wéi en almoudeschen Theater. An lauter Boutiquer, Restauranten. Jo, alles gréisstendeels Restauranten. Ah voilà, wéi gesot, ass net wierklech mega grouss hei. Mä da géif ech einfach mol soen, gi mer an d'Arena mol eng Kéier eraluussen. Ja, da komm, gären. Ah, awer net. Ok, schued. Ech hat mech elo erëm op e Kampf géint den Emilia gefreet, mee bon. Mä da kucke mer mol eng Kéier, wat se eis hei da soen. Okay. Eis Aufgabe ass e geheimes Gericht. So mögen's unsere Stammgäste. Ok, dat ass dann eisen Hinweis. Ok, na dann. Also fir dass mer et richteg verstanen hunn, d'Arena-Prüfung ass e geheim Gericht unzefroen, dat heescht also e geheime Menü. Et sinn nach anerer hei op der Quad op der Sich no deene Saachen. A mär kruten och d'Hinweis, dass mer mussen am beléiftste Restaurant d'Clientèle froen. Ah, kuck, do hu mer schonn direkt ee virun eis. Ich muss dieses geheime Gericht bestellen. Mä wäert dat schonn eng Trainerin sinn? Gesäit jo och ganz no enger Studentin aus. Ich werde schon aus dir rausgehen. Maja, dann kucke mer op e Kampf. Penelope, Maja Penelope, dann weis mol Ursaring. Ursaring 34, uh. Also virum Arenaleader gi mer definitiv nach trainéieren, well mir si wierklech just. Voilà Penelope, elo so eis däin Hinweis. Dunkelheit umgegend von Treppen. Hu mer dat elo wierklech richteg verstan? Donkelheet umgi vun Trapen. An da seet hatt, Gëtt et hei iwwerhaapt esou eng Plaz? Hallo? Hallo Penelope? Du stees just niewendrun. Dat ass déi eenzeg Plaz hei an deem ganzen Duerf, wou lauter Trape sinn. An d'Donkelheet, huelen ech mol un, wäert hei dat gemengt sinn. Komm mär drécke mol A. Ah voilà, hei hu mer jo eppes. Feierstuerm. Ok, da musse mer eis Feierstuerm dann verhalen. An dann siche mer elo nach engem aneren Trainer. Wéi gesot, et si jo 3 anerer hei nach amgaang ze sichen. Hei, do hu mer den nächsten. Wow, do komme grad Doppelgängere getrëppelt. Gesitt der? Cool. Mir hunn u sech hei Doppelgängere grad gesinn. Voilà, an domadder hate mer dann den Dummisel besiegt an hie wäert eis dann och elo säin Hinweis, ok, an hien applaudéiert eis och nach. Ok, ech wëll, ech wëll, dankeschön, merci, merci, ass gutt awer elo. Also, d'Stëmm vum bloe Villchen. Ok. Bloe Villchen. Ech hunn u sech nach guer näischt vun engem bloe Villchen gesinn. Ee Moment. Ob et dat gemengt kéint sinn? Ok. Mir kënne mat der Persoun net schwätzen. Mitloropotion. Ok. Wat wat seet deen dann nach? Mittlere Portion. Ok, da war hei dann dat mittlere Portion. Also eemol Feierstuerm, eemol mittlere Portion. An da misst iergendzwousch nach eng Persoun hei aus der Akademie trëllen an no engem Hinweis sichen. Sou, hier komme ich. Ok, maja, dann bass du dann den Drëtten. Ah merde, ech, pardon, e schléift jo nach. Also ech muss soen, dee Schlaraffel do ass wierklech eng Nummer fir sech. Mee et kann awer och gutt méiglech sinn, dass eis mëttlerweil 4 bis 5 Levele feelen. Voilà, kréie mer eisen nächsten Hinweis dann elo. Schlammwoke, jo, wisou net? Loosse mer hien erëm decidéieren. Ok. Na komm, verrot eis elo den Hinweis. Ein kurioses Angebot beim Eisstand. Hä? Beim Eisstand? Äh, nee. Gesäit och net aus wéi Glace, éischter Waffelen. Dat doten ass Glace. Ah, ok, hei hu mer et jo. Gebratene Reisbällchen. Ok, dat heescht eis Hinweiser bis elo sinn gebratene Reisbällchen, Feuersturm an mittlere Portion. An elo muss ech jo hei, mengen ech, wann dat doten ass, jo, Schatzstube. Da musse mer hei mat de Leit schwätzen. Dat wier eisen Hinweis. Hast du schon gehört? Wat? Gerüchte zufolge d'Aeratü vu Pokémon änneren hei an dësem Restaurant. Ok, dat gëtt da fir d'Zukunft praktesch. Mee dat sinn nach net déi Infoen, déi mir u sech sichen. Ein Geheimnisgericht. Nee, wëll net verroden. Also Standardmenü. Ein Spritzer Zitrone. Ok, en huet eis mengen ech da grad eppes mam Geheimmenü gesot, de Spritzer Zitrone. Ok, a mir kënne guer net hei erobber kommen. Dat heescht, da war et dat. Ok, da komm mir probéieren et mol. Voilà, bestellt Geheimgericht, also. Gebratene Reisbällchen, dat war dat wat mär do um Äisstand gesinn hunn. Portioun, de Villchen dee sot mëttel. An si soll op Feuersturm. War et Feuersturm oder Flammenwurf? Ech mengen et war Feuersturm. Sinn ech mer elo net méi sécher. Verhaalt iech dat, schreift iech dat op. An d'Gericht abrunden mat engem Spritzer Zitrone, krute mer et jo gesot. Oh, okay. Cool, dat war wierklech jo esou eppes wéi e Code-Déngen. Cool, mir hunn d'Arena-Prüfung bestanen. Mee mir sinn nach net prett fir den Arenaleader. Mir ginn mol als alleréischt eis heelen. An dann gi mer e bëssen trainéieren. Elo net vill, mee op d'mannst dass mir déi eng Levelen opgeholl kréien. An dann probéiere mer eis emol eng Kéier drun un deem Arenaleader. Da wat genau hei geet et erop op de Bierg. Dat heescht hei misste mer direkt Pokémon hunn, déi deementspriechend eise Level hunn, respektiv déi 4, 5 Levelen iwwert eis sinn. Da wat. Voilà, ech mengen hei kënne mer dann ufänke lass ze leeën. Et hätte mer hei Mastifioso an déi kleng an hei ee vun deenen neien. Dat kämpfe mer géint deen, da gesitt der deen och mol e bëssen an Aktioun. Flanival. Voilà, da probéiere mer en elo mol ze fänken. Flanniwal, sinn ech mol gespaant wat de Pokédex, oh hei hu mer erëm esou e klenge grafesche Feeler. Fukano versucht Heimzahlung, jo du däerfs selwer aussichen an du wëlls et net léieren. Ok, wat ass Heimzahlung? Besiegt die Stärke. Okay. Okay, et ass eng mam Weilmer verwannt. Dat heescht virun Joerhonnert oder wéi war et d'selwecht wéi Weilmer an op d'Land komm an da sinn him Been an Äerm gewuess. Esou du genre Landwal-Pokémon. Ok, si mer da mol gespaant. En Mobtief, naja, da probéiere mer deen och ze fänken, vue que dass en eis hei schonn. Hey, dat war awer elo net meng Schold, hien huet mech ugegraff. Maja, dir hutt jo d'Regie héieren, déi knoutert jo schonn hannert eis, well mer schonn, wéi et schéngt, iwwer der Zäit sinn. Mee dat war de Mobtiff, dee wollt gäre vun eis gefaange ginn. Oder och net. Voilà, do sinn der jo nach puer Stéck, déi mer kënne afänken. Bon, déi sinn net grad enchantéiert, dass ech den ee besiegt hunn. Gi mer einfach mol fort. Hei ass dann nach esou e Knilch. Jo, et ass gutt, ech hunn et vergiess. Naja, d'Regie huet mech nach eng Kéier drops higewisen. Dann heescht et elo späicheren. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!